Maayong hapon, no? Magsugod na tag-prayer. Ayan na. Okay na. Magid ka makubi, no? Maayong hapon. Magsugod na tag-healing prayer. Ilan pa lang tayo, no? Pat pa lang tayo. Jesus name, Mama Mary. Kita ang Mama Mary. Oh, good. Guwapa kayo si Mama Mary. Linya pa tong hapon, mabot. Wala pa si Angela, si Lane, uban sa Ganda na ng bulaklak. Oh, Mga healing prayer warriors. Okay. Don't forget to like and subscribe, guys. Lala Vlog and my daily life. Okay.